Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a i sim Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 9, a neu 18 pan 26na sungah upna i thupitna i thei hi. Hih upna pen nam nih in kikhen in ah, nu le pate i upna le eimau kut a i upna ci-in ah nam nih hih Lai Siangtho tungtawnin i thei hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh, kikhopna innpi sungah makaipa khat Topa Jesu kiangah hong pai-in, a mai-ah khukdinin, ka tanu tu mahmah in a si hi. Ahi zongin hong pai-in ama tungah na khut nga lecin amah hong nungta kik ding hi, ci-in ah hih makaipa in ah a upna thu Topa Jesu kiangah khukdinin ah hong pulak hi. Hih i et ciangin ah hih mipa in ah a tanu a si khin a ding thu ngetsak hi, ci i mu hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu zong a nungzuipite tawh manlang takin ah va pai hi. Amau inn a tun ciangin ah bang mu hiam cih leh, misi ahih manin tamgai tumin ah tuate ah mi hon tampi a omna thu Jesu in mu hi. Tua ahih manin Jesu in ah tua mite kiangah va paikhia un, amah pen a ihmu hi a cih ciangin ah tua mite in ah Topa Jesu pen na simmawh bawlin na nuihsan lai hi. Amah pen leitung mite ahih manin tua mite in ah na simmawh bawlin na nuihsan lai hi. Ahi zongin ah tua mite a paikhiat khit ciangin Topa Jesu in ah tua numeinu a khut pan manin ah tho in a cih ciangin amah hong thoto hi. Tuni-in ah hih numeinu i sihna pan ah a thawhkikna, damna a ngahna pen bang hang hiam ci i et ciangin ah a pa i upna hang hi, a pa i thungetsakna hang hi. Tua ahih manin ah eite in zong hih Lai Siangtho tungtawnin nu le pate in ah i tate a ding thu i ngetsak ding kisam a, tua bek tham loin ah ei Khristian Pasian thu umte in ah Pasian thu um lote a ding zong midangte a ding thu ngetsak lehang ngah hi cih pen hih Lai Siangtho in ah hong theisak hi. Hih numeino nu i a upna khat zong pha lo hi. Ahi zongin ah a pa in ah Topa Jesu kiangah a ngetsak manin ngah hi. Tua ahih manin a diakdiakin ei Catholic pawlpite in ah thu i nget ciangin ah ei bekin zong ngen loin ah i siate kiangah siapa thu hong ngetsak in, i nu i pate kiangah nu le pa aw thu hong ngetsak in ci-in ah, vantung mite le mi siangthote kiangah thu hong ngetsak un ci-in ah i ngen hi. Kei bang ci leng ka mi siangtho Joseph ahih manin ah, mi siangtho Joseph aw, kei a dingin thu hong ngetsak in. Mi siangtho Peter aw, kote a dingin thu hong ngetsak un cih bangin ah thu i ngen hi. Tua banah Tonu Maria tungah zong a diakdiakin ah thu i ngen a, Siangtho Maria Pasian nu aw, tu-a kipan ka si hun dongun mawhna nei kote a dingin thu hong ngetsak tan ci-in ah thu i ngen a, khi i khin hi. Tua i a vangliatna pen hih Lai Siangtho sungah i mu hi. Bang hang hiam cih leh Tonu Maria in thu hong ngetsak leh eite nget sang vanglian zaw lai hi. Tua khit ciangin ah vantung mite le mi siangthote in thu hong ngetsak leh eite nget sang vanglian zaw hi. Tua ahih manin Lai Siangtho sung zong en lehang mawhna nei lote thungetna pen Pasian in sang phadiak hi ci ahih manin ah Tonu Maria in thu hong ngetsak leh pen a dang khempeuh i thungetsak sangin ah zong manpha zaw hi. I siapa i thungetsak sang, i topa thu hong ngetsak sang, i nu i pate hong ngetsak sangin zong Tonu Maria ngetsak pen manpha zaw hi. Ahi zongin ah i nu le i pate ngetsakna zong manpha hi cih tuni Lai Siangtho sungah kithei hi. Tua banah hih Lai Siangtho simsuk lai leng bang mu lai i hi hiam cih leh, kum 12 sung siluang natna a nei numei khat in ah Topa Jesu i puan mongtep lawng kha leng damna ngah ding ci-in ah lamen ahih manin, tua a upna tawh Topa Jesu i puan mongtep a va lawn khak ciangin ah Topa Jesu in ah na upna in hong damsak hi ci-in ah a upna hang tawh damna ngah hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho i et ciangin thungetna, upna nam nih i mu hi. Hih kum 12 sung siluang natna a nei nu in ah ama upna hangin Topa Jesu puan mongtep a lawn manin ah damna ngah hi. A masa i muh ahi a si khin numeinu in ah a pa upna hangin, a pa thungetsakna hangin ngah hi. Tua ahih manin ah ei Catholic pawlpite in ah thungetna ah nambat khatna ei upna a kisapna thu zong i ngen a i um hi. Tua khit ciangin nu le pate upna a kisapna zong i thei hi. Tua ahih manin ah upna a pulak thei nai lo naupangte, naungekte zong tu i sawpna pen tua hang ahi hi. Nu le pa upna hangin ah amaute in thupha a ngah hi. Tua khit ciangin ah khat le khat thu kingetsakna zong i upna tua ahi hi. Tua bek tham loin vantung mite le mi siangthote thu ngetsakna le Tonu Maria kiangah thu ngetsak in ci-a thu ngetsakna dinga hukna i ngetna, eite khat le khat thu i kingetsakna tua ahi hi. Tua ahih manin ah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni-a i sim hih lungdamna Lai Siangtho tungtawnin eimau mahmah in ah upna picing nei-in ei a ding thu ngen ni. Tua bek tham loin ah i tu i tate midangte a ding thu ngetsak ni. Tua bek tham ei a ding i nget zawh kei leng kei a ding thu ngetsak tan ci-in ah thu um mite khempeuh kiangah vantung mite le mi siangthote zongin Tonu Maria tungah thu ngetsak in ci-in ah huhna ngen ni. Tua pen i upna sungah a picing nuntakna ah i nuntak zawh nadingin hih nam thumte a kisam ahi hi. Ei upna kisam a, nu le pa upna kisam a, midangte i upna le midangte thu ngetsakna zong a kisamna thu hih Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin eite in ah ei nguak tha i muan bek hi loin ah midangte tha zong muangin, ei nguak a ding bek thu i nget hi loin ah midangte a ding zong thu ngetsak in ah pawlpi sungah kipumkhatin thu ngen khawm i cih pen tua hi cih phawk in ah hih upna thute i nuntakpih zawh nangin hanciam ni. Tua bangah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.